Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче Куславкка тӑрӑхӗнчи Куснар патӗнче чылай ҫын пуҫтарӑнчӗ. Кунта кӑҫал Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ чӗмсӗр чикӗ ҫӗклекенсене халалланӑ астӑвӑм комплексӗнче пӗрремӗш хут иртрӗ. Тыл ӗҫченӗсен, ҫав шутра Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен вилӗмсӗр ӗҫне сума суни, историллӗ аса илӗве пулас ӑрусемшӗн упраса хӑварни пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Питӗ пысӑк уяв Ҫӗнтерӳ кунӗ 78 ҫул эпир ҫак уява сирӗнпе уявлатпӑр. Пӗрремӗш хут Эпир сирӗнпе ҫак уява ҫак вырӑнта пуҫлатпӑр. Кунта эпир питӗ нумай тӑрӑшнипе пӗлтӗр яланах ҫулакан ҫулӑма тылра ӗҫлекенсене халаллакан ҫулӑма эпир сирӗнпе ҫутма пултартӑмӑр. Ӗмӗрлӗх ҫунакан ҫулӑм умне нумай сумлӑ хӑна килсе ҫитрӗ. Ӑшӑ салам сӑмахӗсемпе пӗрле Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗнчен Тав ҫырӑвне тата сехет илме тивӗҫрӗ Равиль Валиуллин ӗҫ ветеранӗ. Унтан паттӑрсене халалланӑ мемориалта пурте пӗрле чечексем хучӗҫ. Аса илтеретпӗр, тыл ӗҫченӗсене халалланӑ чӗмсӗр чикӗ ҫӗклекенсене палӑка иртнӗ ҫул уҫнӑ. Кун пекки Раҫҫейре урӑх ҫук. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов.